Hornbill TV aji present ase ekta corruption world te. Kuntu corruption world laga place? Etia moi laga thik piche te ekta moi RTI documents te mention thaka hisab te Kongjong. Aru etu tu Mon district laga Chenmoho village laga thik usor te thaka ekta jaga. Moi poila video journalist ke ekta part dikhai lobole kobo. Kongjong laga ekta particular jaga te moi ase. Aru 2024 laga RTI hisab te 52 hectare mati te yate tree plantation kori kena almost 16 lakhs poisa withdrawal hoise. Aru itu tu 2024 la June laga record hisab te moikhan yate ahi kene ground te tree plantation ase ne nai, nohole bi alag alag gos khan lagai kene tate thaki ase nai, itu laga check koribo le pahuncha time te eneka ekta picture dekhi ase, kote tree plantation laga naam te 52 hectare mati ase, hoile bi chutu mutu ekta naturally thaka nohole bi ekta duita gos he moikhan dikhi ase. To Nagaland te ki level te corruption hoi ase, alag alag department te keneka paper works tu complete hoi ase, poisa withdrawal hoi ase, with utilization certificate di kene government project khan yate khedai thakise, hoile bi beneficiaries bi hobi, nohole dusra bosti manu khan hobi, kuntu dunia te aru kuntu way te etia Nagaland te thaki ase, etu establish koribo nimite aji moikhan etu Kongjong te ahi kene tree plantation kuntu RTI hisab te 52 hectare, almost 16 lakhs etu yate project laga amount thakise. Already project tu khotom hoi kena withdrawal bi korise koi kene public pura allege korise. Moi logote public kunuba thakibo, moi taike ekbar huda agete surrounding etu moi dekhai lobo. Kokai, apuni ekbar ifale ahi lobi. Aru etu jaga kuntu ase, etu tree plantation ase. Etu tree plantation laga naam te 52 hectare mati te almost 16 lakhs ahise 2024 laga June te, etu RTI report hisab te. Apni khan laga area te iman tu level tak corruption hoi kene government project khan eneka kunba individual manu pora yate corruption kuri ase koine apni khan allege korise. Kun laga under te etu hoi ase? Etu kun apni khan chairman ekjon koi thaka? Ki karne eneka hoise aru etu laga piche te apni khan public hisab te ki opinion di ase? Thank you, sir. Hornbill TV. Aji eneka ahibo karne tai bhabna thaka. Aji ahise Hornbill TV. Thank you. Apni khan hi sai lobi. Etu Kongjong koa laga jaga tu etu ase. Etu Kongjong jaga te tree plantation koi kena tree plantation tu banai ase na bana nai. Etu apni khan sai lui jabi. Etu Kongjong plantation, etu jaga tu Kongjong hi ase aro etu time te tu ang pai ase aman la chairman tu. Etu time te Kongjong koi kena tree plantation koi kena dia laga banaise na nai, etu apni khan hi sai lui jaile bhal. Aman tu kobole jaga nai, kun ki nokoi, aman tu sob jaga te koise, aman enika ase, enika ase koina public aman tu nija laga baba hisab te government, nija laga ma hisab te government koi kena aman sob ki dise, hoile bi eku aman ke jawab nai. Etu pra aji apni laga Hornbill TV apni ki mati ase, etu karne aji apni sai kena aji laga phol tu ki pabo? Amin mata laga tu etu ki pabo? Apni khan kuchi ase, aman tu nija karni, nija family pabo karni nohoi, young generation future karni kinika hobo, kinika hosa ki jabo, kinika right ki jabo, eneka koina aman eneka koa laga ase. Ekjon ekjon ke hisab nokori kena, ekjon ekjon ke bia pai kena, eneka laga kotha nohoi. Sob manu agi jabole, hosa laga kotha te jabole, etu kothai ase. Bishi koi thakibole kam hi nai. Eman te hi ami Kongjong laga jaga te tree plantation jaga te bonaise na nai, etu Hornbill TV apni khan sai lui jabi koine moi eman tak ki koi dia ase. Thank you. Etu kun laga tenure te, kun chairman thaka time te etu allege hoise, tai la naam ki ase? Etu aman laga chairman tu etu Angpai hobo, etu time lagai hobo. Aru koa nisina ekta public pora allege kora hisab te current chairman as well as Angpa, moikhan koi ekdom respected ekta Angpa, Nagaland te Mon district tu land of Ang koi, aru Angpa khan laga yate designation kineka respected, honored kora ekta designation ase. But jitia moikhan itu document saise aru jitia itu particular manu laga upor te allegation public pora anise, itu kiman kineka ase ground reality sabo nimite pohoncha time te, etia etu thik tree plantation 52 hectare mati te etia tree plantation ase ne nai, aru Nagaland te government laga project khan aru government funds khan ani kene eneka misuse kora tu Mon district te moikhan dikhi kena alag alag jaga pora apni khan ke ground report dekhaise. Olop age te coffee plantation bi moikhan dekhai thakise, as well as itu yate kuntu tree plantation ase, itu laga naam te bi ekta huge amount te yate corruption hoi ase. Aru jodi eneka Nagaland te everywhere yate kiman bi alag alag administration hobi, alag alag central government pora yate facilities ahile bi, jodi grassroot level te village council hobi, village council tu moikhan second government koi, customary law Nagaland te ase, Indian constitution pora customary law ke bi respect kori kene Naga manu khan customary law cholabo koi kene village council form korise. Aru village council laga head matha te bohi thaka manu khan jodi government laga project eneka ani kene sob jaga te corruption kori thake, Nagaland laga future, new generation laga future, upcoming days te FNT char bar, pas bar, kiman bar bi hoile bi, jodi grassroot level te eneka change nohoi, tetia hole Nagaland tu kuntu phale jai ase, Nagaland laga future ki ase, itu ekta bhabana koribole time hoise. Aru Nagaland te thaka civil society organization, public leader khan ke aji public pora ekta request kora tu tai khan kunuba laga pocket karne kora nohoi, public laga welfare nimite, aji la bacha khan future te bhal thakibo nimite he itu khan kora ase. Ekjon ekjon ke bia pai kene, ekjon ekjon ke jealousy kori kene kora nohoi. Aru ekta kotha nohoi kene besi bhag allegation aji laga date te pahunchi kene moi khan dikhi ase. Ekta kotha moi dangor yate pra thaka high profile leaders khan ke moi ekta kotha ground pra kobole mon ase. Nagaland tu development karne apuni khan ke public pra elect korise, assembly te pothaise, public laga voice raise koribo nimite apuni khan tate bohi ase. Hoile bi besi bhag aji ground te ahi kene kotha patu, several times district administration, state government, nohoile bi yate concern authority ke janai dia pisote, still they have not taken any action against this accused person. Itu kile ase? Itu ki karne hoi ase? Aru kiman din eneka public tolerate kori kene nijor bacha, nijor young generation, bosti te thaka public khan ekta dark atmosphere te thakibo? Itu laga justice bisari kene aji moikhan Hornbill TV logote public khan, Chenmoho public eneka pahunchi kene apni khan ke ground reality dekhai ase. Itu khali ekta example ase, chutu mutu lakhs te moikhan dekhai ase, hoile bi corruption tu lakhs nohoi kene crore to crore ase. Aru moikhan yate thaka Naga public aru moikhan laga public bhitor te thaka manu porai eneka corruption korile Nagaland state government hobi, central government pra kiman dangor dangor crore crore project, kiman fund release korile bi Nagaland to hosa bi develop hobo ne nohoi, itu ekta public bhabibole time ase. Itya moikhan ground reality dikhai dia tu thik itu tree plantation eneka lots of hectares mati Nagaland te thakibo, kote alag alag plantation laga naam te paper works tu complete thakibo. Aru ekta kotha moi afsos pura koi dia ase, Chenmoho tu ekta isolated remote area ase, usor te international boundary Myanmar ase, besi bhag defense hobi, besi bhag tourism possibility thaka jaga ase, besi bhag jaga pora manu ahi kene tourism development koribole para jaga ase. Hoile bi afsos pora ekta koi ase, yate central government laga project khan bi kuntu international boundary thaka hisab te ahibo lage, sanction hobo lage, ami khan bi yate inquiry kora time te teneka central government laga special dangor dangor project tu nai. Aru jot tu state government hobi, nohole bi alag alag segment pora ahi kene project hoise, eneka corruption hoi kene nijor nijor majote etu khan harai kene thaki thaka laga ekta kotha jani pai ase. Etu laga result civil society organization, Mon district te thaka kiman civil society, public leader khan ase, jodi etia time te moikhan FNT kali porson kiman struggle kori kene, kiman manu mori kene, kiman Naga manu sacrifice hua piche te central government pora mati kene leaders khan ke apni khan bi backward thaka kotha tu hosa ase, aru apni khan la development karne special package kiman crore sanction kori kene apni khan ke FNT dise. Parliament tu Indian constitution te ase, hoile bi etu parliament bhitor te bi alag ekta parliament ami khan ke power di kene, ami khan pora manu electoral kori kene, manu khan ke bhal nimite, Naga manu laga social welfare nimite kam koribole FNT dise. Hoile bi this kind of corruption, this kind of etu activities jodi grassroot level te thake, Naga manu develop hobo ne nohobo? Nagaland tu dusra state logote compare koribo paribo ne, competitor nisina ekta level te jabo ne nai, etu ekta dangor kotha ase. Aji Nagaland laga etu jaga pora apni khan sabi, Assam hobi, Arunachal hobi, ki level te pahunchise, rasta sabo, health sabo, infrastructure sabo, hoile bi Nagaland te etia tak etu moikhan kobole napare. Moi yate pora higher authority khan ke ektai request koribo, apni khan laga nijor manu ase, apni khan koribole mon ase koile bishi bhag koribo pare. Afsus pora ekta kotha janai di ase, public laga opinion hisab te Hornbill TV bi ekta kotha koi di ase ki etu jaga te jeneka action jabo lage, etia tak several eneka kagos tu administration laga table te thakibo, but eku action nulua pora aji tu public age laga din te eneka andhakar te nathakibo nimite, eneka bright future banai dibo nimite, bacha khan laga future secured koribo nimite public tu voice uthai ase. We hope etu dangor manu khan sai kene ase koile Hornbill TV laga news, etu laga upor te bi apni khan inquiry dibo, aru kun accused ase, hosa bi kun culprit ase, etu khan ke law of action aru government laga procedure pora ekta action lobo koi kene moikhan bi hope kori ase. Naga manu laga welfare bhal hobo lagibo, Naga manu society te develop hoise koile corruption khotom hobo lagibo, aru etu bi sob monitor koribo lagibo moikhan la public leader, public leader khan pora request, public leader khan ke moikhan bi public la through pora request kori ase. This kind of activities thakile central government pora kiman bi funds ahise koile Nagaland will not be developed, eneka moikhan etu certify nohole bi yate laga ground pora sai kene moikhan bi eneka ekta feel koribole laga situation pahunchi jaise.